Susurro misterioso. ¿Oyen eso? ¡Tican-tacan! ¡Tican-tac! En mitad de la noche, un sonido extraño me despertó. No, no es mi reloj. ¿De dónde viene ese tic-tac? Sonido de pasos cautelosos. Soy despertón y no le temo a nada. ¡Ah, bueno! Casi nada. Con mi linterna en mano, decidí investigar este misterio. Cada rincón oscuro parecía esconder un secreto. ¿Será un fantasma? ¿Relojero? ¿Un duende con prisa? El corazón me latía al ritmo de ese tic-tac, cada vez más fuerte. La luz de la linterna se mueve nerviosamente. Me acerqué a la pared de donde venía el sonido, preparándome para lo peor. Y entonces lo descubrí. No era un fantasma, ni un reloj escondido. Era una pequeña gotera cayendo sobre una vieja lata. ¡Qué susto! Más gracioso. Si te gustan las aventuras y los misterios divertidos, no olvides suscribirte y darle a la campanita para no perderte ninguna. ¡Hasta la próxima, valientes!